Hee duduk kat sini menyumpai je kerja aku adoi baru aku nak masuk mood bisi je gangguan baru nak masuk mood bisi je gangguan. Hmm. Kitai ukai bisi uhh studio professional. Sida aduhai. Hai, uh, nama berita kita udah ngintu direk kita. Uh, Okey, ngarap ke kita nadai ngawa lalu udah likun diau direk au, udah jenuh. Nyadi diatu kita ka betemu baru ba cerita Kerapa Nawai ba tusun ke 9 au. Ba tusun ke 9 tu kita nampung pejalai sida iya ke deka nuju ngagai Kerapa Nawai uh, ka adventure au. Maya nya meh Martin ke telefon ngagai Bella tu tadi. Telefon ngena nombor telefon Hannah. Ngena nombor telefon Hannah nya. Bisi dek aku enda tampak. Nadai dek pen aku enda rawak. Pia ko Bella. Iya ka move on kapa iya peduli ke Martin nya. Tang meh Martin nya tadi nya kitai tu ngenang Martin ke ba KL din. Baka ni ke iya nya tadi gaya iya nya. Pengudah iya nemu Bella tu udah pulai ke Sarawak kin ninga ke iya. Masuk sehari tu udah berapa kali Martin nekan numur telefon Bella nya tadi. Nadai kala ulih. Ulau pun iya nemu numur iya nya udah dibeluk Bella tang iya enda putus pengarap. Kuyuk iya ke ditampa Bella nya pun nadai meh dipeduli ke iya laban utai ke lebih ngachau runding iya diatu iya nya iya deka bejaku enggau Bella empu. Berandau betunga mua baru iya puas ati. Okay. Nya meh ngasuh Martin nyu nguji dial nombor Hannah tang enda ga lalu terus disaut. Enda lama udah nya Martin lalu tepeda ke Darren mansa endur iya kereja. Nya meh pengudah iya ke telefon Hannah tadi udah bila ke mutus ke talian nya tadi. Hannah lalu enggai nyambut agi udah nya. Nyadi nya Nyu kebetulan masa nya ba ba Martin ke ba Kuala Lumpur tu lah. Iya nemu Hannah pun udah enggai nyambut numur iya. Iya tepeda ke Darren tu mansa bendu kereja iya. Darren tu pun bala bakih sida iya mega. Nya lah Martin Martin tu tadi lalu minta tulung Darren nginjau ke telefon iya. Daya ngagai numur Bella. Tang daya numur Bella eh tadi taja punya numur Darren enda ga Bella tu nyawa. Engka Bella tu benung uhh. Sibuk meh ataupun iya nak ninga ataupun letak iya silent mode ke enda nemu lah baka ni tapi iya memang nak ninga mungkin ke iya enda ninga munyi nya laban iya tu merati ke pemandangan ke macam iya. Nyadi dah meda nombor Bella tu lalu enda disaut Bella taja pia ngena daya ngena nombor Darren. Then iya lalu nguji naya daya nombor telefon Hannah tu tadi ngena nombor Darren nya. Aa nya baru ulih baru Hannah tu ka nyaut. Tang, sayau ga enda ulih bejako enda bulih bejako laban Bella tu lalu terus mutuh ke telefon sekali kali ninga nyawa iya. Ari nya nadai meri peluang sekali. Nemu nama kebuah Martin baka orang angau? Laban ati iya enda ulih muai Bella. Taja runding selalu ngerasuk iya ngasuh iya bekalih pengerindu ngagai indu bukai iya nya ngagai Linda. Tang siang malam semina mua Bella aja ba mata iya. Emm. Amat besa amat bisa meh jayau dara ke benama Bella tu eh ngasuh iya temuta puang eh. Taja udah ditampar udah dimalu ke kenya agi meh iya tegih-egih ka ngiga Martin tu. Tu ampai bisi jaku putus Bella ku Martin ngeransik dalam ati. Iya, pia meh. Ba Martin bebagi dua. Linda dikesayau, Bella dikerindu. Matin sayau ke Linda laban indu nya chukup nelap sereta mereti. Pandai mujuk, pandai ngambi ati, lantang ati enti lebuh ninga Linda tu bejaku. Kelebih agi enti maya Matin tu belaya enggau Bella tauka bisi masalah enggau Bella, iya selalu sebana ngagai Linda. Nyadi Linda tu meh selalu mujuk iya. Nyadi nya daripada nya meh numbuhka pengerindu seduai iya tadi laban Linda tu baka ke faham masalah enggau Bella laban Linda pen kena Bella tu baka ni. Ti munyi ke intro kitai tu bila tu nang baka orang ke egoistik ke semua tang kitai enda nemu ke enda amat ke enda. Kitai kadang-kadang kitai meda orang tu enti kitai enda betul-betul kenal iya baka nya meh penilaian kitai neh. Enti kitai begulai sampai ke ujung engka agi enda baka nya. Nya penilaian Martin seduai Linda aja meh. Kitai anang pechaya ke penilaian orang anang pechaya ke utai didinga, anang pechaya ke utai dipeda tang pechaya ngagai ati kitai empu ulih menilai baka ni sikap seseorang nya. Nya muka Martin. Nya beza Linda tu enggau Bella. Bella, ati iya amat sayau. Tang Bella tu kelalu ego. Dalam semua pengawa iya mesti deka menang. Dalam semua pekara Bella aja ke selalu betul. Dah lah jaku kasar, mangah agi. Udu bemegah enggau pemisik iya ke ditumpang ari apai iya. Mulut iya amat menda mansutka perasaan megah iya nya. Tang enggau chara pengidup iya ke ka ke utai sereba branded, branded nya brindit, brindit, brindit ku kitai Iban. Branded nya nyuka nunda style orang-orang high, high class sida artis semua style nya. Nya udah nunjukka chara gaya hidup iya. Nang sigi original belagak lah bagi Martin ah. Taja pen ati iya sayau nya siti utai ke meri Martin tu nyu baka ke bekalih ngagai Linda laban Linda tu pen orang biasa-biasa aja uhh bagi Martin pen nya meh ngemudah ga ati iya tekalih lemi dia taja pen dalam jauh di sudut ati iya nang sigi bila nya meh disayau ke iya. Huh. Hello Martin. Bella nya kan insta famous so dek kena nerima hakikat lah. Takkan lah Bella nya ngena kain bersintal macam opiak nya. Orang insta famous enda patut ga enti nya serabai enggai agi dek ne pia. Emm. Au. Amat ah Bella insta famous. Tang iya patut bebasa ke aku, patut nyaga ati ati aku. Mereti serta faham nama utai dikeka serta dibenci aku. Ku Martin bejaku dalam ati. Iya nya nyau baka bejaku kediri meh nadai orang ninga iya bejaku dia. Tang nya meh ngelama seduai ke bepangan sampai ke nyukat tunang da. Kerindu seduai nya baka jalai raya ke siti tuju aja, jalai sehala aja. Maksud nya nitih ke tuju Bella aja, nitih ke hala Bella aja. Ha, ke nya meh ke nya nitih ke peneka Bella aja. Baka ke Martin tu nadai hak untuk besuara, nadai hak untuk ngaga keputusan, nadai hak untuk mansut ke runding. Silap jako tau ngujung ke seduai belaya. Ha, nya meh utai ke siti da ga ngasuh Martin tu nyu kurang nyu bebagi ati enggau Bella tu tadi eh. Ransing kena kitai eh enti kitai nyadi Martin ngembuan sulu baka Bella tu. Pemajik aja enda chukup au, high class je enda chukup, tang ati nya penting saling memahami. Ha pia meh ku Martin tu tadi. Oh biar rasa ini oh. Indai dik rasa cinta Maggie dik ah. Nyu tekenyit Martin nya ninga ringtone nya tadi ada bemunyi. Ha nya lagu nya set iya ngagai ringtone iya lagu haram nya. Lagu Dayang Nur Faizah seduai Heo Saini nya. Nya lagu ke selalu bai Bella bekaraoke. Nya mah Martin tu tadi nyu tekenyit iya nyu kajat iya. Ari penginduk meda ninga munyi telepon tadi orang benung angau-angau berangan ke Bella tang telepon tiba-tiba pula bebunyi ni enda tekejut iya nyung kajat iya. Angkat ke iya telepon tadi. Ha telepon binching iya nya lalu sambut iya. Hai sulu, keling ati, nama pengawa deh wai. Leliu aja munyi tanya Linda ba dalam telepon iya ni enda chaya meleleh-leleh Martin ninga. Nama mental Linda tu kena ko deh. Huh. Ukai bela au. Berubah mimit mua Martin tu tadi. Baka remang ditinggang mua hari. Bisi kelabu asap mimit iya. Tadi terang baka remang da langit biru tawas dipacha dipancha perenching mata panas. Nih. Nama enda gaga ga ninga jako Linda lebuh Linda telefon ninga jako manis bemadu. Nama iya tadi nyangka nya tadi. Bela ke telefon nadai ti mening skrin terus rangkat iya excited. Berangan lah Martin tu. Sulu, nama dia tanam munyi? Ko orang ba sepiak nyin, ko jako Linda lah orang ba talian sepiak nyin. Uhh nya apa nama nya uhh aku tekenyit tadi laban nadai dering sit aku teringga enda. Iya ga aku Benung macha cherita seram cherita antu ba internet. Ni enda nyau ambil hati tekenyit, ku Martin bebula. Em. Pia, cherita nama macam be, cherita nama nya deh, macam best aja, ku Linda. Aduh. Nyau asai ke tebelit ga reku Martin sintak panjuk kerita ne empu neh ka bebula neh nama cherita ka dipadah ke iya. Em. Ah nya ah cherita tulis blogger tu. Pasal penyanyi Indonesia ke mati munuh diri nya sereta tiga hari udah nya pansut lagu iya nadai temu sapa ke ngarang keno ko ah. Lagu pen seram nyo geremai sik ku ninga. Ha amat pandai ga Martin bebula nyu telintas ga iya. Nah, nya pen cherita sereta lagu ke sebut inya tadi diambi ari cherita Bella magang nya. Laban Bella ke kala nusi ke iya pasal penyanyi Alda nya tadi ke munuh diri sereta lagu penudi iya dikumbai sida misteri ke benama Menanti Kekasih nya. Nya meh semua tu ambi cedok ari idea Bella magang. Siang malam Bella magang dalam ati Martin tu tusah dah enggau gila bayang. Nya meh. Masa iya bisi kita enda jaga manah-manah dia ke ngiga kesempurnaan Martin. Dek empu sempurna ke? Uhh sabar je lah. Oh nemu ku nya penyanyi lagu aku tak biasa nya kan lagu ke selalu bai Bella karaoke ko Linda. Nah nyebut nama Bella ke iya enda tau tinggal nama Bella nyadi mulut seduai iya di ujung mulut dia belama. Nya eh seduai Martin bela ne betah Bella pia. Uhh. Mar dek agi sayau ke Bella ke? Chara Linda bejaku chukup manah, pandai amat ngelalaika ati chemburu. Nadai jaku nya ah. Dek pen meda ulah iya ba restoran. Malu aku Lin. Nasib nadai orang viral ke pekara nya. Maya iya ngeransik nadai mikir dudu dulu dudi. Udah kitai charut sehari nya, nyunggai badu-badu iya telefon aku. Sampai sehari tu. Iya telefon aku bebelama. Nama anak tekekak nya sampai ke numur iya dibelok aku. Pedih pala aku Lin. Ku Martin. Nama agi utai meri iya enda puas ati? Enda patut iya enda faham-faham agi ga ka ngachau dik pia. Ku Linda. Nya mih Lin, tusah indu nya, ku Martin ga. Iya pemula Martin. Manah ga dik udah belok nombor iya. Arap ke iya enda datai ga rumah dik kia mengachau. Pia ku Linda. Arap mai iya jaku Martin nya tadi. Pengudah ke berandau enggau Martin tadi, udah iya mutuska talian nya tadi, dia Lina lalu nguji daya ngagai numur Bella. Iya mesti ngingatka Bella awakka Bella badu gegatar telefon Martin. Nama malu amat Bella nya ah. Geram ati Linda. Udah ga ati iya sigi pedih ketegal diludah sereta nyehai. Ninga Martin madah Bella agi ngachau nya ngasuh iya baka api ke ditanyah minyak binjin asai ati Linda enti tadi ngasuh iya berasap agi. Daya iya 2-3 kali. Ta BM magang voicemail. Meda pagi nya enda ulih daya uji ke iya. Tengah hari uji ke Linda baru ga sama ga voicemail. Dah nya datai ke lemai nya daya iya baru ga baka nya ga. Nya alit ati Linda. Kini ke Bella tu. Ujung-ujung baru Linda tefikir numur iya nyangka udah dibeluk Bella pelaba iya neh. Baru iya teingat sehari-hari nya iya ke nguji. Dia Nina lalu minyau telefon bakih ke sama kereja enggau iya kena nguji iya kena iya nguji daya nombor Bella. Eh, ulih aja pula iya ngena nombor telefon kaban iya nya. Tang enda disaut ga. Enda lama udah nya, Linda daya baru ngena nombor iya empu. Voicemail ga. Nah, amat meh nombor iya udah kena beluk Bella enti pia. Baru Linda bulih runding tentang utai dipadahka Martin pagi tadi. Sapa ke beluk nombor sapa ke bendar nya? Bila ukai bansa orang ke nila ludah diri, nadai jalai bila te ka telefon ngagai Martin pengudah utai ke nyadi sehari nya. Mensia ti ngembuan perangai ego baka Bella nya, nadai mimpi ka nikah pulai baru ngagai orang ke udah ngemedih ati iya. Hmm, ku Linda. Bula ka aku Martin tu. Ku Linda iya ngalih ke cherita iya ke kenda nya kini. Ke ngiga Bella nya meh nemu numur iya dibeluk Bella. Kumbai iya, iya beluk Bella. Hmm, manah ka enti deh nemu Linda neh. Tang meh, nama agi meh utai deka ditesa? Enti ati udah keranjau sayau ke Martin, baka ni peperangai iya enti sigi ati udah sayau ne pia? Iya kelebih agi meri Linda temegah laban iya udah ulih ngerebut Martin ari Bella. Ngelama tu iya te seruran alah dalam semua pekara kasak ke Bella. Sekali tu baru Bella nemu langit tinggi ke baruh. Idup tu baka taya au, enda selalu ba atas, enda ga selalu di baruh, pia ku Linda bejaku dalam ati. Aku enda ngira, taja Martin bula ke aku, aku mesti call Bella. Manah meri warning tumu sebedau Bella lemik, dipujuk Martin pulai baru. Sekali tu aku enda ulih ngelak ke dek menang Bella. Sigi enda ku meri dek menang. Hmm. Ku pia ku geram lah. Ngetat ke ati geram Linda tu tadi. Tempalung ke Linda, telefon di atas mija endur iya gawa sambil ke bedarup ja ngena keyboard. Indu indu Melayu ke duduk sepiak iya tadi nya tadi nya tekenyit. Kau kenapa Lin? Dah nak balik dah kita ni tinggal setengah jam je lagi. Relax ah. Pia ko indu nya madah ke iya. Nya maya nya baru Linda sedar. Iya bedau ba opis. Ofis au, jaku kitai Iban opis lah. Bai ati ngeransi nadai mikir kiba kanan iya nya tadi. Em nya madi kawan iya nya nya nego iya baru iya perasan iya benung ngeransi. Em nang ngawa pagila ku nguji ko Hannah. Seduai Bella kan selalu begulai pia ku Linda nanam tekat dalam ati. Linda tu empai nemu tentang sida Bella ke udah pulai ke Kapit. Laban nama Linda dalam group WhatsApp terus dibuai Bella pengudah sida ke charut malam nya. Kejam meh Bella tu pia. Nya enda main-main enggau Bella tu. Orang sigi tu nyampur tu enda jenis enda nunduk ke orang. Memang munyi kematian ego kan semua eh. Nya meh taja deh nemu baka nya pandai-pandai lah kita terima lah ja apa kekurangan kekurangan orang au. Nyadi cerita Martin seduai Linda tu leka ke kitai naka tu dulu ba kitai ngenang pulai baru ngenang bala sida atur enggau Bella ke nuju dalam pejalai nuju ngagai Kerapan Awai kian au. Jauh aku lari deka nganyam sekeda mimpi, pia ku Bella agi nandu iya ke jaku nya baru. Dalam ati iya lah kira ke monolog iya meh nya. Aaa sebedau nya, sebedau kita neruskan pejalai enggau sida Bella ngagai Kerapan Awai, udah subscribe kita enti empai tekan butang subscribe au. Okey. Aaa nyu kira ke udah lemai meh malam nya maya nya baru sida iya Rumungan sida nya tadi team sida ira datai ba Sungai Asap. Laban ke mayuh ngetu ga dalam pejalai tadi. Ngetu ba Sibu enda lama, ngetu ba Bintulu enda lama, ni ke ngetu sebelah jalai ga deka beambi ke gambar. Pama meda rampa menua ke manah ngasuh ati rindang lalu ngetu beambi ke gambar. Meda ladang kelapa sawit sepanjai jalai. Beambi ke gambar baru ga nya meh lebuh meda ladang kelapa sawit nya tadi nyu baka ke nengah jalai ngagai KL Johor ngingat ke sepanjai jalai nya bisi kelapa sawit. Nyadi pekan Sungai Asap tu ditumbuhka ari pemindah rumah sida ke tenggelam kena pansa projek Bakun suba. Laban nya laban maya nya orang ngepunka projek Bakun kira ke 20 taun ke udah, bala sida ke ari Ulu Belaga ke kena rampit tekat Bakun tu dipindahka orang ngagai Sungai Asap magang. Sungai Asap tu ke bendar nya pati ai Sungai Koyan iya nya pati ai Belaga ke benanga ba Batang Rajang mayuh. Patik Batang Rajang tu sungai panjai ba terpanjai ba Sarawak au. Terpanjai ba Malaysia ka? Uhh ya ku enda silap ku terpanjai ba Malaysia lah. Tapi ba ba Asia ku enda pasti mungkin sungai ba negara China kot. Oh so tentang nya aku enda pasti au. Baik kitai sama ngiga info kediri empu. Nyau ingat belajar geografi sekula kelia. Wah, ada pekan rupanya kat sini. Ais berupai amat enda betah pasar. Bukai main pengaga iya pun meda bisi pekan walaupun nya semina pekan kecil. Ha, nya meh sida nya mantaika keterujaan masing-masing. Wei, banyak Hilux kat sini. No wonder lah jadi kenderaan four wheel drive yang paling tinggi jualan kat Malaysia. Kat kawasan macam ni je pun dah 80% Hilux semua. Nya ko Bella nya tadi tegegining iya merening. Gini aja merening diri kereta pickup ke dikeluar ke kompeni Toyota nya kereta di buatan Jepun nya tadi mata iya sigi lekat kia ari te tadi iya tu ngayam pacuan empat roda nya nama ka meli pia enda nemu lah kitai. Nya sida iya tadi lalu udah ketemu bayam kati ke teruja rindang semua apa semua nya. Enda lama nya sida iya lalu makai ba Seri Juman dia. Sida sebuat dibai tuan rumah udah tembu sida iya makai nya tadi nya. Sida dibai tuan rumah nya ngagai homestay ke udah dibuking sida ari Kapit pagi tadi. Maya sida iya baru udah pansut, bisi siti kerita Hilux ngelimpas sida iya dalam tuju pejalai ke Bintulu. Nyadi orang ke dalam kereta Hilux nya tadi nya, Rio enggau bakih iya Julian deka mulai kediri ke Bintulu ke udah ke meda tapak projek ke enda jauh ari Sungai Asap nya kira ke projek naik taraf meh nya. uhh projek naik taraf jalai kampung. Maya nya ati Rio lebuh ke mansa tembung sida ke bejalai nya tadi maya sida nya tama simpang nya meh ati Rio tu teberasai kesal enda temu tuku. Asai ke sagi ari maya ke besegia enggau siku indu bawa kapit dalam kandang dua seminggu lebih ke deka dua minggu ke udah nya. Nyu ke sagi ari nya nyu tegepang deh asai iya. Lain la asai ati ku tu akih. Ku Rio madah ngagai Julian. Bah lapa ga? Ku Julian, Julian tu tadi. Tau balat mai ati ku tu tegepang kesal mai asai. Baka ke bisi utai deka nyadi. Tu kedua kali udah. Ku Rio. Maya nya meh mata Rio te te nyu menui melingas-lingas pia maya nya te tepeda ke ayas orang ke asai ke kala dikelala iya. Tang enda ingat dini. Ayas nya semina peda iya ari belakang aja. Ayas nya sekejap aja ke tilik-tilik enda lama udah nya nyu lenyau ba ujung jalai. Enggau bebala mayuh bala sida nya tadi. Nya meh Rio tu tadi nyu enda tepansut ke jako agi ka ginau ngintai ayas nya ke sekejap aja. Aram meh akih, mupuk aja tua udah malam tu, ku Rio mai Julian ngejang ke Sungai Asap laban Julian ke deriba ke seduai iya. Malam nya, bala sida bila lalu dibai tuan rumah ke ngempu homestay tuan ke ngempu homestay nya meda main asal ke bisi digaga sida ba rumah panjai dia ninga tabuh sereta enggau ngajat enggau sekeda main ke bukai. Kelimpah ari sida sebuat, mayuh ga orang bukai ke sama deka raun meda rampa menua Tunga Bakun, Murum enggau Lusong Laku ke sama bisi dalam ba Sungai Asap dia bisi tinggal ba homestay lalu sama-sama enggau sida iya berami ba rumah panjai dia lah. Rintai kerita Hilux ke mayuh tadi nya nya udah meri tanda ke sida menua nya seduran bisi temuai datai ngusung setiap hari. Pengudah sida iya ke tembu meda orang bemain ke sekeda pemerindang ke digaga ke ke bala sida ba Sungai Asap nya kena ngerami temuai ke datai, Ai Asan lalu ngempuru sida sebuat. Baka tadi, Ai Asan lalu ngasuh Bella tu translate ke ngagai sida iya, iya ngena jaku Iban meh. Ninga kita endo, Igat, aku bisi berandau enggau orang tuai ba rumah panjai tu tadi. Nyadi, kira ke enda entu manah meh munyi utai ke padah aku tu, kira tampung ke ulih sida iya, ku Ai Asan. Ninga jaku aya San baka nya, sida sama beperening pangan diri pengudah bila ke ngalihka jaku nya ngagai bahasa Malaysia lah atau jaku Melayu. Kenu ku sida, enti ulih meh, nai buah meh kitai datai ke Kerapan Awai. Laban menua nya, menua enda enda tau menua nya enda tau enda bemain sengapa deh. Ukai ke menua ke tau kitai be uhh ngabas utai ke bemain baka menua bukai. Agi ga jalai udah repa. Sema bisi orang kin pen, orang ke diau menua nyin ke bisi nimbak, ke begiga ke lauk ngasu semua. Tang sida enda ga datai ba kerapa nya. Semina bejalai ba endur musin-musin semak baruh bukit ke tinting kerapa nya aja. Kerapa nya nadai ulih dilawa semak laban mayuh utai tau munuh. Pia ku Bila translate ke sida iya nampung utai ke padah aya San tadi. Taja pen iya nyunan tu setuju tang meh ka jujur agi iya translate ngagai sida iya. Aku tadi minta aku tadi minta ke sida ke bisi penemu uhh minta sekeda ke bisi penemu nya ngulu ke kitai. Nyadi pegila nya bisi dua iko. Bala sida ari tu deka enggau kitai laban sida nya lebih nemu agi laban suba nya din menua sedia neh. Nyadi seduai nya deka ngemai kerita kitai empu. Tang nya tadi meh seduai nya pen semina mai kitai meling semak menua nya aja tang enda tama kin enda ulih datai ba kerapa din. Enti kita ka nemu enggau silik agi manah nanya seduai nya pegila laban aku pun enda nemu bekeni ke utai diterangka. Sida nya tadi, ku Yayasan, ninga baka nya aja lah tang sida sigi madah dunya nya enda sigi enda ulih ditujah, ku Yayasan madah uhh ngagai sida iya ke lalu ditranslate ke Bella. Nah nyadi bala madik, nyadi kitai tu ngetu ditu dulu nyadi kitai enda nemu baka ni pemutus sida nya pegila nyadi ke enda meh sida ngagai kerapan awai kin. Tang ati Bella tu keran enda, pia mega ati bala sida ke bukai nya udah excited. Semina Tun tu aja ke ke setuju ulih gaga dalam ati ninga jaku Ayasan iya ngarap ke Bella tu tadi ngubah pikiran iya lalu sida semina agi naning aja pia mengku dalam ati Tun tu tadi. Tang kitai enda nemu madik. Aaa nyadi leka ke aku naka tu dulu au. Sekali agi aku mesan ngan kita anang lupa au like, share enggau subscribe neh. Pia mega kita tau ninggal ke komen aaa enti baka bisi penimpang dalam Endang sigi mayuh penimpang au baka sebutan nya uhh bacha apa eh tusi aku enda lanchar mungkin enda sepenuh perasaan pegiga uhh laban aku empai empai entu ulih ngambi mood uhh bekerita cerita tu agi tumu so aku arap ke uhh aku bisi improvement udah tu jadi aku ngarap ke kita ulih ninggal ke komen ari komen kita nya aku ulih improve uhh nusi cerita bekeni nitih ke uhh peneka kita walaupun enda sempurna tapi aku akan berusaha sebaik mungkin lah untuk merindang kita au. Laban nusi secara lisan tu enda sama enggau nulis. Nulis tu kita ati diri macha sambil menghayati tang kita meda aku becherita mungkin intonasi aku nya enda selembut masa kita macha masa kita macha utai ditulis aku. Mungkin bisi sekeda madah manah agi cherita tu ditulis iya. Feeling ge kitai. Tang iya empu macha tu nya lain adai feeling. Aku madah terus terang laban aku ukai presenter au. Aku pun ukai pro. Aku tu semina nemu menulis ja. Then tapi aku ka enggau orang ngeruh ai ngaga YouTube tu maji ku orang satu step kitai maju ke depan. Enda salah ga mencuba ne pia. Nyadi nya meh aku arap-arap ke sukung ari kita au. Nyadi komen, like, share enggau subscribe. Sukungan kita amat penting ba aku au. Nyadi leka ka aku naka tu dulu ila kitai betemu baru. Terima kasih ngarap ke kita terperindang. Bye. Mwah.